Puga-puga nangunyan ang opisina kan Commission on Election Bicol o COMELEC Bicol sa pagpreparar para sa paabuto na October 30, 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Saro sa mga pigkakasibutan kan opisina, iyon pag-inspeksyon sa mga voting presents na piglalaoman na matatapos ngunyan aldaw. Sigon kay Attorney Annie Romero Cortez, Assistant Regional Election Director kan COMELEC Bicol, parte ini kan sa indang lakdangani maasigurar na magiging matarayumpo ang ikukundusir na BSKE. We are expecting na matapos siya today. More than 96% na all over the region, yung mga munisipyo na na-verify na yung kanilang project of precinct. Matapos kaini, ipapasairarom naman sa training saan mga personang mapasilitar kan pirilian araw kan electoral boards asin poll watchers. Apwera kaini, padagos mandaan sa indang ginigibong pakikipagkoordinar sa puwersas armadas na kinakaipuhan ng GAD para sa silensyong pirilian. Pero magkakaroon na rin tayo ng mga susunod na activities like yung ating pag-i-inspect ng mga election officers ng mga polling places, gagawin na rin ho yan. And then gagawin din of course yung pagko-constitute ng ating mga electoral boards, at saka yung ating mga barangay board of canvassers. Mientras tanto, opisyal na bubukasan sa Agosto 28 ang pagsumiter ng Certificate of Candidacy. Madurar ini sundo sa Setyembre 2. Pagirumdum sa nakan COMELEC sa mga may planong maglansar kan sa indang kandidatura. Know your qualifications. Of course, if you think you are qualified, no, and run kayo. Of course, we have the requirements nga. One of the requirements is the age, no, that dapat you are a registered voter in the barangay where you seek to be elected. You have to be natural born Filipino citizen. You must be a resident of at least 1 year in the barangay where you seek to be elected. And syempre dapat 18 anyos ka. Ang ating mga mag-file, yung mga overage na do not attempt to file because that will subject you to a illegal problem. Hulyo 3 sundo Nobyembre 14 madurar ang ganban. Hulyo 8 sundo Oktubre 18 ipagbabawal pa ang pangangampanya. Oktubre 19 sundo 28 naman ang campaign period. Oktubre 29 sundo 30 bawal na ang pangangampanya. Liquor ban naman. Asin sa Nobyembre 20 man ang huring pagsumiter ng Statement of Contribution and Expenditures o SOSE. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.